Paɣa ya suɣi chɛya ka ti tɛhira economy mi ya bɛ ka ti nyɛ our own problems tinim zaŋli ti ti maŋa. A ku loodi shikiri n pali ten wheel n kana n ti offloadi shikiri maa niŋ a store ni ka niriba kana ni bi ti da ka a guhiri call ni a na bi kɔhira shikiri ka a kɔhiri maa a bi kɔhiri cement a bi kɔhiri taabo dari a kɔhirila taabo dari maa a bi kɔhiri shikiri di vice versa so a ni pahi shikiri maa laɣiri kɔhi maa pa shɛ a takahi nyɛla a ni chaŋ ti da loori. A yɛn chaŋ ti me yili, to di gba pahiya. So a bi yihi takahi. Wula ki tum ni tum beri ka zia n bori nyin kpe heaven kaman how? Wula ki nya vinyaɣu daan ka yee tum la 247 kaman how? Abdulbasit Kwechire is my name a kaman how program zuɣu yuŋ paya ka buɣi ni ŋɔ kum yirigi tiŋ naa ni bo n-lu paɣa kpɛm n faai siɣi buɣi ni ŋɔ lahi kum yirigi tiŋ naa bɛ kaali na bo n-lahi lu tiŋ naa m-bɔhi ma ŋɔ maa ŋuna dini a paɣa n-dɔɣi bidibiga ti yɛn chaŋla straight ti yɛn yɛla yaa nyɛ new to this channel Subscriber ka dihi bell din yɛn che ka ti notify ra anytime we drop content. Ti yɛn chaŋla straight to our economy din che ka ti bɔri wam ni ti wrap up maa. If you are in Ghana, if you are in Ghana, if you are in Ghana, say or say yeah. Di che ka a suhu saɣim yaa. For more to do more yɛtɔɣa ka ti yɛn yɛli. Di yi nyɛla ni yɛli shɛm ŋɔ maa yaa, before ka n yɛli n daŋmi yɛla, nyɛ ŋun yɛn wum maa. Nyɛ ŋun yɛn wum maa. A nyɛla wɔbigu, man yiŋ wɔbigu yi nua, a ku tooi lan yi. A ku tooi ku mugi, man yiŋ wɔbitali yi nua, a ka shɛli polo chandi. Bɛ mi yi yirigi n yiŋ lɛm, bɛ yi yirigi n yiŋ katalɛm pila. Eh, yi hali a ni be di ni hali ti yi dunia ka saa bi bɔhi, we are talking about reality, what is happening in Ghana. Eh, whether a bɔri ni a je, di miya. I'm not here to criticize government because o episode beni. I'm here to criticize nyin ŋun yuuni maa. Eh, yi niŋla binshɛɣu yi ku wum ni ŋ-ŋɔ ka yi raisiri binyɛra prices. Yi ku wum ni ŋ-ŋɔ ka yi raisiri binyɛra prices. Din na trendiri gari di zaa kpa galiŋ 1000, 1200 di bi makiri sense. Eh, ti shɛba sunanim ni pending eh, paasi zero ni ti kari mari zi pa shɛli ka ti ʒiya gba ni yɛn niŋ la paasi zero ni ti kari ka ti ni a mari zaa ni ya bindirigu ti yaanim ni a bi ŋubiri shinkaafa maa bi bi bɛni but the problem is we are our own problem a baŋ ni zaa ti mi zuɣuri n kpi ka ti bi analyzer nyɛri yes a ku loodi shikiri n pali ten wheel n kana n ti offloadi shikiri maa niŋ a store ni eh ka niriba kana ni bi ti da ka a guhiri call ni a na bi kɔhira just that a bɔmi ni 12 ŋmɛ a bɔmi ni 3 ŋmɛ a bɔmi ni 4 ŋmɛ ka a nya nya a bin pahi ka a kɔhi bee bi ku bee ka a bi kɔhi and you are not making profit a gabiri maa maa you are not making profit bin yɛli ni a bi makiri profit maa shikiri ka a kɔhiri maa a bi kɔhiri cement shikiri ka a kɔhiri maa a bi kɔhiri taabo dari a kɔhirila taabo dari maa a bi kɔhiri shikiri di vice versa so a ni pahi shikiri maa laɣiri kɔhi maa a gba yɛn chaŋ ti da cement o yɛn pahimi di same thing ko bala so prices maa yi be lower because a bi ŋubiri liɣiri you don't sell and make much money to like n chew notes maa you use and buy something So I increase a nneɛma a store ni you get the enough money but a ni yɛn nyɛ 100 million chaŋ ti da cement bags n ŋɔ la a niŋli 200 million maa a gba yi chaŋ gba cement maa gba pam so a bi chani shɛli just that a nyɛrila a taali ka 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 nahindi eh bini society Paɣa ya suɣi chɛya ka ti tɛhira economy mi ya bɛ ka ti nyɛ our own problems tinim zaŋli ti ti maŋa ka di ŋmari ʒiri binshɛɣu yi ku lahi niŋ biɛla ŋɔ bɛ yɛn ni man yɛn baŋ ni yiŋɔ saɣim ya dollar n du ka di affectiri no gala Dollar n ku du ka affect no gala because ti mi shɛli no gala like man bi nyɛ di mini li boni e kpɛ ŋɔ ka bi ku bahi nohi maa ka bi nyɛli ka dollar du ka affect li to ti chɛya a du kpalaŋ biɛla yiŋɔ ka dollar du ka affect li ka wan kpalaŋ biɛla kpɛ ka dollar du ka affect li n ni zahim o ku bɛ bi piɛli mɔɣili ni ka dollar du ka zahim daa du we are our own problems We are our own problems. A ni yɛli ni fuel yi du di affectirila binshɛɣu kam. Yes, we know the evidence yɛla tom ni a ni yɛn niŋ shɛm gari li but tinima, tinim maŋmaŋa until ka ti ti baŋ ni we are our own problem. Ni bɔri ni a understand yi a ni mali shitɔɣu ka pahiri a nɛma maa a yi kɔhi nyɛ laɣiri wup a bukaata ni yɛn gbaai binshɛɣu because a ni kɔhiri ni zaŋ shikiri ti a ni kɔhiri shikiri maa a yi nyɛ laɣiri maa di pa shɛli a takahi nyɛla a ni chaŋ ti da loori. A yɛn chaŋ ti me yili, to di gba pahaya. So a bi a bi yihi takahi. Yes, a bi yihi takahi, bɛ a di chɛ li laa ka nandaamba tooi da. Di pa shɛli a naan mali reward Naawuni sani. And our problem is uh, northern region, ka northern region as a whole, Tamale especially. Tamale. Ti zaa diri di shɛhira ka nyari di evidence. I witness ka so niŋ eh, iron rods estimate. It was about 4,000. The same iron rods. The same iron rods. Ka o chaŋ waale waale program shɛli niŋbu. Ka laa iron rods maa ka o ti dalila nimaani ka di mali 1,001 difference. Naawuni ni yɛn yu o ka flat body kanna ka ʒili na ka deegi o 100 cedis o make 1000 out of o di yɛn dali Tamale di yi nyɛ fuel bɛ ʒilimi yi Tamale n gari chaŋ Wali Wali bɛ ʒila cement maa Tamale n gari chaŋ Boliga Tamale ka a yɛn kpe stɔɣu ni yaa n ti bɔhi bin liɣiri a ni di mi shɛm ka ʒi n chaŋ la ni ka laa n nyɛli Ka a paai yiŋa nti ʒi laɣiri labina ka di lan taɣi a. So a bom naai ma ni that day maa dollar maa dula buyi. To fine, dollar yi du buyi, a bi dali buyi. A nya hankali, dollar yi du buyi, a bi dali buyi. My problem is ti yɛrimi ni Islam n dominatiri kpɛŋŋo but ka bi behavira as real Muslims. Ni o lɔri yi ti kanna, din tu ni ti zaŋ goli shɛli bo laara maa, di saha ka ti kpɛhiri Naawuni nini. Chuɣu yi ti kanna, din tu ni ti zaŋ Iidi shɛli bo laara maa, di saha ka ti kpɛhiri Naawuni nini. Ti nyari December, November, December ka adverts yɛm TV zuɣu luɣili kam ka di ʒiya ni Christmas bonto ka di mali different yoli, Christmas discounts, bimbo discounts. Bɛ tini ŋuna ni lɔri ti kanna a yi nyami shikiri app count piɛri ti a paɣa yi dɔɣi libigi a lɛhi saha gba to samli ka nyin niŋ maa. What is the Islamic faith in us? Yaɣa yi zaŋ sɔŋ ka niŋdi maa. So tamali dindini maa is very different. Kamani mani, mani ni yuli mani ni ʒiya ŋɔ hali ni in future. N loori na saɣim ka di mali bin nyaŋ ma ka n mi. Amaa m bi yuuni nyari n future ka n lan da moto. Ti moto kura ŋɔ ka ti ku yɛn tib hali a ti nya ka n dari kuri bini loori yɛtɔɣa bee moto kura. Amaa nyama man believe n gba a nya moto daa ni chaŋ shɛm maa hali a yi mali di laɣiri ka dali di yɛn nyɛ n suhu ŋɔ kpee Naawuni sani niŋ a hisaabi chiyaama dali. Riba like you bought something over liɣiri. Hankali ku tooi deei moto 15,150 million old currency. Wula? Ka a kɔhi li laa maa ka lan nyili a nyina n-di m-pali a puli ka yɛli ni a nyɛla liɣiri. N nabi, ashee haramu mini mari buɣim ka a diri niŋdi a puli ni maa. A bi nya, a bi nya, a ni ku yuuna, a bi nya a ni na be shɛm. Eh, a ni duhi moto maa price maa, di ni che ka laɣiri maa gba ka value maa. Eh, a ni duhi a shikirinim price ni duhi a kpa gaɣa price maa, di ni che ka di gba ka value maa because a ni duhi li maa di yɛn affect la general market, din yɛn a gba ni yɛn chaŋ ti da binshɛɣu maa. A yi nyam ka di value shee until ka ti ti baŋ ni musulinim nyɛ ti ka baŋ zaka yihibu, ti bi mi ni hali di gba pahila zaka yihibu ni. Ka baŋ ni binshɛŋa beni a yi niŋdi li n-tiri Naawuni zuɣu zaka ka a yihiri maa nti ka ti baŋ ti Islamic faith ka yuusiri li. Ɛhɛ, ti bee n-nyɛ ka yɛla chani viɛnyɛla tiri ti. Di zuɣu ka yɛn yɛli a yi mani n-nyɛ Abdulbasit Kwechire ʒii ŋɔ kuɣulana, Yusuf Abu Turzong, Noble producer and Siba Hadi, our able cameraman. Ka n yɛli a yi Nɔdɔɣu Film Movie Awards is still going on you can go to cast vote see your favourite contestant ka vote ti ti di yɛn che ka Dagbaŋ movie industry ka di chaŋ tooni peace out. Ki tum ni tum beri ka zia n bori nyin kpe heaven. Kaman how? Wula ki nya vinyaɣa daan ka yee tum la 247.